Tekan. Tekan nanti kan. Assalamualaikum, jumpa lagi dengan Jong Mil di Otak Kosong, Cito Lomak Lampolak. Cito Lomak Lampolak, bongak-bongak, hayo lainnyo. Kan mode ko cito tu, sanak. Kan mode ko lo cito. Di Minang ko ado namo sumando lapiak buruak, sumando langau ijau. Ha, itu sumando kacang miang. Itu mode rak. Ha, kini kito mambahas lu sumando lapiak buruak tu, sanak. Ambo kan mode, tamasuak mungkin mode sumando lapiak buruak. Baa sumando lapiak buruak tu, sanak. Sumando nan pamaleh, suko mauluak anak jo bini ko jo. Ah, tu nan sumando lapiak buruak deh. Sumando nan suko mauluak bini, ha, pamaleh, lolok-lolok ko jo di rumah. Ha, tu nan sumando lapiak buruak deh. Sumando pai lolok-lolok ka rumah bini, eh. Buek ka bongi mintuo nyo. Buek ka jojok mintuo nyo, tu sumando lapiak buruak deh. Ha, itu tu sanak. Tu lo cito deh kan. Ayo lai. Ha. Baa lai. Kau nendang lai. Oke, lanjut. Mengapa engkau pakai sepatu? Sudah tahu aku orang miskin. Mengapa engkau mencintaiku? Mengapa baru sekarang engkau menghina diriku? Aku tak ubah sampah yang tiada berguna. Sudah tahu aku orang miskin. Minang. 9 tahun nan silam, di Taluak Bayua denai tagamam. Bumi dipijak raso baguncang, manangih adiak denai tinggakan. Siang jo malam tabayang-bayang, malam jadi rahasia. Oi adiak kanduang, adiak den sayang, lah lamo bana diseso bayang. Ha, Bujang Longi apo lagu lek. O a i a uang a ni en a ang. A a o e ai i a o a ang. 10 tahun baganti, denai lah lari di rantau urang. Kok nasib alun barubah. Hayo lai dunsanak, balagu mode tu pandainyo. Jangan lupa ikuti terus video ini di channel Jong Nil. Thank you.